Cześć, siemaneczko wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. No i oczywiście kontynuacja Wojna na Północy, Halfdan chce ze mną porozmawiać tutaj na szczycie. Ale chciałbym na samym początku sprawdzić sobie te atrakcje tutaj, które na mnie czekają. Co my tu mamy? Interakcja. O, spoko, dobra, tu mamy w taki fajny sobie taniec. No okej, dobra. Zostawmy to. Tu nic nie mamy. Tu coś się dzieje. Poza jedzonkiem. Coś jest fajnego? Nie. Czekajcie, coś mi się wyświetla na dole. Tam. To jest ta bitka. No, to jest ta bitka, dobra. Niech będzie. Fair warning, Chell. My fists have hammered nails and strangled sharks. Still care to brawl? Swift and strong you may be. It's the one most righteous who wins the fight. Walce wygrywa ten, co stoi po stronie prawej? Aj, dostałem. To trzeba takiego unika zrobić fajnego. Aj, aj, aj. Dobra, udało się. Super. You fought well, warrior, but here your legend ends, bound to no name. A ty umierasz bezimienny. No nieźle. Już z nami nie chcesz gadać? Naprawdę? Ajajajajaj. Kolega się tutaj najwidoczniej obraził. Dobra. Nic tu więcej ciekawego na pewno nie będzie. Lecimy do góry, na szczyt. O, tutaj mamy skrzyneczkę? Byłoby fajnie. Sprawdźmy sobie. No, no, zablokowane. Dobra, jest i on. I am a wolf. No, a wolf king. Halo. Ah, Eivor. Come, let me show you a wonder. Pewien cud. Sprawdźmy to. Co to jest za cud? Piękny widok, nie? Ha, oczywiście, że tak. Piękne pola, rzeka. All this. We conquered this. He and I. Together. You've earned great fame. Won many battles across England. But not alone. No, no. Bjorn Ironside. Bjorn. Żelaznoboki. Ivar the Boneless. Sigurd Snake and I. Great warriors all. My brothers. Gold is good and battle better, but glory never dies. Forever it lives in the Hall of Heroes, high on Valor's steed. Together we have conquered. Together with my friends, my clan. Faravid above all others. One sword is not an army, Eivor. Even a hero needs loyal friends. I have never lost sight of that. Never. Have you room for one more among those you call friend? What does friendship mean to you, Eivor? Przyjaźń to świętość. To tylko słowo.
mówisz zagadkami? To tylko słowo. Tak, myślę, że to drugie. It is but a name for an alliance. What matters is keeping your oath. A hard way to see the world. Hard, but fair. You wriggle like an eel in a basket, Hafton. What has caught you? Friendship can also spoil, like rotten meat. After all these years, he dares to bite my hand. Faravid, he seems a good and loyal man. Seems, yes. As a bright sky in winter seems warm. But rumors fly of little men plotting treason in the dark. Have you proof of his treachery? Not yet. That is where you enter my saga. Prove this for me. Discover if Faravid has been disloyal. Then we shall talk of oaths. Start me somewhere. Give me something to go on. You see this? From a sea unicorn. I filter my mead and wine with it. I've heard of such beasts. They swim below the ice, beyond the world's edge. And their horns protect against poison. You believe Faravid wants to poison you? I fear he has tried countless times and failed them all. You don't believe me, but I know the man. His gifts of wine, his easy smile, his envy, his plots. Learn the truth. Dig up... Unearth his treason. Why trust me with such a task? Jorvik, you stopped the ill deeds of Audhun and his swarm of rats. You can do the same here. Like a good sword, honor has two edges. I'll help you. Faravid has left the feast already, heading for his camp upriver. Join his warband, and behind his back, dig. And if I find nothing, if he's a good and loyal man. Even better, even better. Fair enough. I'll find what I find, then return, my friend. Don't let Faravid fool you. He is hiding something. Okay, dobra. Dwa ostrza honoru. Proszę bardzo, nowe zadanie. I musimy udać się do tego kolesia, który, jak nie mam, jest zdrajcą. You bastard! I am not a dog! Yet here you are, barking again. Because we beg for scraps from Halfdan's table, like dogs. Faravid! Ah, Eivor, my friend. Is Donnacaster hospitality to your liking? I would be careful calling this one friend, Faravid. The crow who comes flapping when Halfdan gives a whistle. Halfdan and I spoke, and what of it? This is our fight, our chance for glory. Fly on home, crow! Lend me a knife, Faravid. This whelp needs gelding. Ofer, piss off. Small men always talk big. So, was Halfdan generous? Did you get what you came for? If I help with your fight against the Picts, Halfdan will consider me a friend. So point the way, Faravid. The Picts raided that monastery, plundered its silver and gold. The Saxons build more churches than barns, and fill them with herds of monks. Yes, monasteries make tempting targets, and not just for us. We tracked Pictish raiders heading north. Gold is fine, but victory is our treasure. What's your plan? To open their bellies with my knife. I'm ready to fight. Let's put them in the ground. Halfdan didn't send you north to fight a skirmish we could win with half our numbers. Why are you here, Eivor?
Jestem tu, żeby walczyć? Kurczę, pierwsze na pewno nie. Zadajesz mi kłam? Nie wiem, o co w tym chodzi. You question my word. You never gave it. Then I give you my word, Faravid. I am here to fight Picts. To arms, dogs! Let's roast some Picts! Piktów. Watch for ambushes! Should have stayed in Doracastre. More mead, fewer Picts. No to lecimy. There's no glory in guard duty. Na bitkę. Move out! The Picts are just ahead. Lead the way and we'll watch your back. Leży, pięknie. Keep it down or we're all dead. Leży. Leży. Masters of guile and ambush. Dobra, więc ich nie ma. A teraz to nie widać. No kurczę, zbieraj to. Jeszcze więcej ich. Po cichutku ze spokojem. Dobra, spadł. Gdzie oni są? Dobra, leży. Wyżej. Wow. Leży. Leży. Lecimy dalej. Kurczę, straszna mgła jest. Eskortuj. No, eskortą bym tego nie, na pewno nie nazwał. Ale lepszy ryc niż nic. Zobaczymy, gdzie idziemy. Mi się wydaje, że do obozu ich, nie? Tych Piktów. Skórka zawsze się przyda. Osiem strzałom tylko. Holy shit. Thank Thor we made it. That was good war work all. This cave is a passage. The Picts are using it to cross the mountain. A gift for us. You track them through the cave. We'll circle around back and snare any who try to slip away. Czyli sam mam sobie iść. Wszystko w normie, jak zwykle. Idźcie sam. Czekajcie, czekajcie, tu chyba bokiem, nie? Muszę wejść. Nie chyba, lecz na pewno. Dobra, lecimy. I teraz jak? Tutaj? My już tu byliśmy kiedyś. Już tu kiedyś byliśmy. Trzeba przez to drzewo. Co i oni tak skaczą? Chyba nie. By się na pewno nie chciało tak wchodzić.
wierzę, że oni tak chodzą tutaj. Przedostają się przez tą jaskinię. Dobra, coś tam mamy. Should be home filling my belly, not mucking about on the wrong side of the wall. Boil your head. We'll gang forth with our friends soon and then we'll all eat like kings. Heed my words. Wrong side of the wall. Damn the dart! The pigs march this winter with help from an unknown quarter. Przez nieznanego sojusznika. Ciekawe, kto jest tym nieznanym sojusznikiem. Tak, co, lecimy dalej. Jest on. The Picts spoke of Stenway, their camp. That's to the north. Their chief may be there. Stop them before they reach Stenway. They spotted us. Run forward. Faster. Jeszcze większa bitka. Pięknie leży. Uciekają. Skurcze dytki. Jak zwykle. Ale linki są tu fajne. Czekajcie, muszę trafić. No. Trafiłem, że nie ma chuja. Standardowo. Dlaczego nie biegniesz szybciej? Gnojcu mały. No odsuńcie się. Teraz już w ogóle strzał nawet nie mam. Dobra, leży. Teraz jeszcze tego trzeba załatwić. Pięknie dostał. Pali się, zginie. Elegancko. To my tam musimy dobiec. Picked raiders south of the wall. Don't like. That's the last one. The Picts don't raid often during winter. Their scouts are dead. The Picts won't know we're here. The Hornets have led us to their nest. More than a chief up there. Looks like the forward camp of an army. But would the Picts dare attack in winter? Hafton thinks not. And the Picts may use that to their advantage. Let's find out. Znajdź i zabij wodza Piktów. No problem, my friend. Why would the Picts make war in winter? They must have a reason, something to gain. Tak naprawdę zrobię to z przyjemnością. Tylko tak. Fajnie by było, jakby więcej tam ludku podeszło. Dobra, pięknie. Ja już więcej niestety, ale nie mam strzał. Kurde no. Jak ja tego nie lubię. Pięknie wbity. Dobra, biorę strzały. Ten stoi w ogniu. Leży. Z wyskoku. Leży. Leży.
to hunt down the Pict chief. Tam mamy kolesia z kluczem. Wow. Leży. Mamy klucz. Wejdźmy sobie na ten mur. Tu mam oczywiście strzały. Prowiant. Leży. O, kolejne strzały. Leży. Elegancko. Olik tutaj jest. To jakaś masakra. Elegancko. Leży. Dało się. Super. Nie się palą, dytki. Skopa. I w głowę. Super. Nadepnij. Nadepnij, nadepnij. Kurde. Super. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk. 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 A nie, to są nasi. Cyk. Oj, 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 jak ucieka. No kurde. Leży. Wejdźmy tutaj. Sztaba Wolframu. Przyda się. Lecimy dalej. W głąb tutaj. Odblokuj drzwi. Super. Akurat mieliśmy klucz. Malinki. Leżysz? Dobranoc. Kurde. Cyk. Leży. Dobrze, jeden drugiego nie widzi. Leży. Oh, out! Uff. Udało się na szczęście. No, ona była jakąś lepszą przeciwniczką.
Lecimy wyżej oczywiście. Tutaj z nimi musimy się rozprawić. Pięknie. Leży. Gdzie tam kuźwa włazisz? No, chycaj. Strzały. Jakaś tam skrzyneczka. Karwasze Tana, proszę bardzo. Fajna nazwa. Dobranoc. Teraz wyżej. Polecę od tej drugiej strony. Tak, tutaj mamy schody. Hyc, elegancko. Ciekawe, gdzie się skurczybyk schował. O, tutaj. Dzień dobry. There's the chief. Jest i on. Pięknie. Chyba, że ten nie żyje. Ciekawe, skąd się wziął w ogóle tutaj. Wow, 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 wow. You know it's a simple. Simple fight, simple death. Wow. Ale chyba go podpaliłem, nie? Nie? Dobra, super. Dostał. I nie żyjesz. Żegnaj. Brutalu. You're on the wrong side of the giant's wall, friend. Have you come to make war in winter? Fool, he might have talked. We got what we came for. Mm-hmm. Is that more Frankish wine? I'll take a few casks. And that silver there. Ulfur, that's Halfdan's share. Eivor, just in time to divide the spoils. Take some mead if you like. The Picts had Magnus. This map spells it out. Ah, the Wolfkist is a reader. That's dark seder I'll never mess with. Worry about the Picts later. Now's the time for treasure and spoils. You earned it. It should be ours. We did the work. All of it. And nothing for Halfdan. Warming his cock in a Saxon castle. Open that cask and we'll have a taste. We'll celebrate together. Sorry, friend, but that's Halfdan's take. You understand. Nalegam, abyśmy się napili. Don't make me say it twice. Crack the wine and drink with me. If you insist, we'll all drink some stinking wine. A little sour, but not bad. I've always preferred ale myself, or spiced mead. What I won't drink is one of Moira's herbal brews. She claims they're a tonic, but there's no telling what she hides in those drinks. Moira? Who is she? She's a herbalist from the north, always skulking in the shadows of Halfdan's throne. It's a big throne. Don't you all skulk around it from time to time? Why all these doubts, Eivor? You're a warrior, not a rumor monger. Doubt is too strong a word.
But there is a feeling of mistrust among you. I want this alliance to be ironclad. Then let me change your mind. I've got a plan to win this war for good before the winter sets in. Magnus is a strong fort, but we'd be attacking from the south. With speed, we'll catch them off guard. With Halfdan's blessing, I'd fight beside you anywhere. Name the time and place. No, Halfdan is done fighting for the winter. He thinks it too great a risk, but I say we can win this war before the next snow. If we tell him of this plan, he'll refuse, but if we succeed, you and I together, he'll sing our praises all the louder. Twoja tajemnica jest u mnie bezpieczna. All right, we fight. And I swear by Sif's blade, I'll say nothing to Halfdan. Good. Good. Victory is ours. I must return to Dunacastra for a time, but I will join you for this battle. Deliver this goblet to my Jarl. He has a fondness for them. And tell him his share of the spoils is coming. When you're ready, find me near Jorvik at the place called the Waltz. Okej, dobra. Misja ukończona. O, obóz. Jesteś tu mile widzianym gościem. Fajnie. Droga do Hamariti. Dobrze, ja sobie tutaj jeszcze na mapie sprawdzę, czy coś tutaj jeszcze mam do zebrania. Proszę bardzo. Mam tutaj jeszcze dwie skrzyneczki. Więc ja sobie je zbiorę, poza odcineczkiem. No, niestety będę się z wami żegnał, więc siemaneczko, trzymaj się, z czołeczka. Do następnego. Pa, pa.